Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато элькунысь иворъёсын. Вакчияк валтӥсез сярысь. Будо-а вузкаронъёсын дунъёс? «Народный контроль» ӵектосэ пыриськисьёс Ижкар магазинъёстӥ ортчизы. Сталинградын лек ожмаськонлы 70 ар. Кыӵеен кылиз со Качкашурысь ветеранлэн тодо ваёнъёсаз? Ӝыны даурлы йылпумъянъёс, воштӥськонъёс, данъяськымон ужъёс. Ижкарысь Индустрия ёрос пусъе вордӥськем нуналзэ. Пуэдэн но ОРЗ висёнъёсын черламъёс эшшо но тросгес луизы шаерамы. Та арня вискын гинэ элькун больницаосы 15 сюрслэсь ятыр адямиос вазиськизы. Тросгес быдэ вуэмъёс но покчиос. Школаосын дышетскисьёс ӧжытгес висё. Эмчиос пусъё, соос дырыз дыръя ваньзы сямен грипплэсь вакцина басьтӥзы. Али тазалыкез утёнъя министерстволэн пуктэмезъя нылпи поликлиникаын тазалыко нуналъёс ӧвӧл. Та пуктэт стационаръёсы висисьлэн чыжы-выжыосызлы пыраны уг лэзьы. Эмчиослэн чакланъёссыя, грипп шаерамы кузёяськоз на 6-7 арня. Ӧнерчиос куро: ӧвӧл ветлоно киное, театре но мукет трос калыко интыосы. Нуллоно эммаскаос. Нош висьыны кутскемдэс шӧдӥды ке, соку ик вазиськоно больницае. Будо-а вузкаронъёсын дунъёс? «Народный контроль» ӵектосэ пыриськисьёс Ижкар магазинъёстӥ ортчизы. Рейдэ соосын ӵош потаз Вероника Ваулина но. Ижкарысь Эмма Пахолкина та лавкае ӵем пыра. Угось со улон интыезлы матын интыяськемын. Озьы ик татын дунъёс но висъясько. Акциен валче тунтэмгес луэм сиён-юонэз шумпотыса басьтэ. Ну, нянь, йӧл, чорыг, макаронъёс, ну, мар ке адӟисько, сое басьтӥсько дунтэмгес ке, чем мукет магазинын. Мукет магазинын эшшо дуногес, 1 манетлы, 2 манетлы. Всё равно 1 манет, 2 манет сэре тросгес луэ. Ну, 4,29, но они крупненькие, хорошие яйца. Вузъёслэсь дунъёссэс эскерон понна «Калык контроль» ӵектосэ пыриськисьёс рейдэ потӥзы. Эскеремын вал Ленин но Первомай ёросъёсысь магазинъёс. Ӧнерчиос тужгес но чаклало мерлыко вузъёсты. Со нянь, йӧл, вӧй, бакча сиёнъёс но мукет. Товаръёслэн дун будэмзы тужгес но шӧдӥськиз Выль ар азьын. Кылсярысь, майонез 50 пала манет сылэ вал, нош Выль ар азьын со луиз 70 манет. Соин ик «Народный контрольлэн» ужамезлы луыса, дунъёс нош ик кулэсмизы. Мерлыко вузъёслы тросэзлы ӝыны ар ӵоже ини дунъёс ӧз будэ, верало вузкаронъя министерствоысь кивалтӥсьёс. Удмуртия дунъёс будэмъя Россиын 67-тӥ интыез басьтэ. Со урод ӧвӧл, пусъё ӧнерчиос. Магазины, они очень ответственно относятся к социальной группе продуктов, те 24 наименования, которые входят в социальную корзину. И эти группы, они, несмотря ни на какие-то сезонные изменения, несмотря на, может быть, представленный попутно ещё ассортимент, они стабильно остаются низкими, доступными. Наша задача регулировать, во-первых, доступность. Дунъёсты чаклан, магазинъёслэсь куспазы вераськыса дунъёсты ог вакытэ будэтэмзэс шараян — таӵе ужпумъёс сыло «Калык контроль» ӵектос но вузкаронъя министерство азьын. Выль ар бере ини вузъёслы но сиён-юонъёслы будэм дунъёс шараямын ӧй вал. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртие улыны лыктӥсьёслэн лыдзы йылэ. Удмуртстатлэн ивортэмезъя, кылем арын элькунамы 35,5 сюрс адями лыктӥз. Валля арен ӵошатыса, 8 сюрслы тросгес. Мимала шаерамы вордӥськемъёс кулэмъёс сярысь тросгес вал. Озьы ке но, огъя улӥсьёслэн лыдзы тросгес шуыса вераны уг луы на. Удмуртиысь мукет интыосы улыны кошкисьёс но ӧжыт ӧвӧл. Сарапул ёросысь Сигаево черкогуртын анай-атайтэк кылемъёс но куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёс понна выль коркаез сӥё-дано усьтон ужрад ортчиз. Ог ньыль толэзь ӵоже кык этажъем юртэз быдэсак лэсьтӥзы, быдэстӥзы. Матэктӥсь та шутэтскон нуналъёсы отын тросэз корка пырон лэсьтӥзы ни. Выль корка потӥсьёсты ӟечкыланы вуылӥз кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Александр Коробейников. 18 квартираем корка ӝог ӝутэмын вал ке но, со вылӥ ӟечлыко. Вуж пу коркаосын улӥсьёс понна осконтэм кадь. Пӧсь ву, газ, шуныт — ваньмыз вань, карын квартираосын кадь. Юрт котырез гинэ утялтыны кылиз на. Куазь шуныт кариськемен, чылкытатон, пиналъёслы шудон инты лэсьтонъя ужъёс борды одно ик басьтӥськоно, ӵектӥз Александр Коробейников. Сӥзьыл ни пиналъёс нылпи творчествоя выль юртэ ветлыны быгатозы. Татын али пуктӥськон ужъёс мыно на. Кияса ёросысь трос нылпиё семьяос нылпи сад понна дунлэсь ӝынызэ гинэ тырозы. Сыӵе капчиятон сярысь постановление кутӥз ёрос администрация. 50 процентъем льгота басьтозы сыӵе семьяос, кудъёсыз пиналзэс кылем арын 1-тӥ толсурбере садэ сётӥзы. Со понна анай-атайёс нылпи садэ заявление гожтыны но трос нылпизы сярысь удостоверенизэс вайыны кулэ. Пичи Пургалан Сталинград оже пыриськем ветеранлы мемориал пул усьтӥзы. Данъян пус интыямын ёрос полицилэн юртэз борды. Иван Копленко война бере 40 арзэ ёрос милициын тыршиз. Мемориал пул усьтыны трос калык люкаськылӥз. Иван Копленкоез гажало вал ёросын, данъяськизы соин МВД-лэн управленияз но. Воргорон войнаез батареялэн командирез луыса кутскиз. Бӧрысь солы оскизы дивизионэн кивалтыны. Тушмонэз быдтӥз Сталинград улын. Блокадаен котыртэм Ленинградэз мозмытӥз, отын ик секыт сӧсырмиз. Бӧрысь сое армие ӧз ни басьтэ, 40 арзэ ужаз милициын. Гордитскыны сыӵе адямиосын кулэ и, кызьы шуод, равняськыны-а, мар-а соослы, быгатыны соос кадь тыршыны, калыклы юрттыны. Элькунамы Быдӟым войнаын ожмаськемъёс туж ӧжыт кылемын. Сталинград ожмаськон бере улэп кылемъёс пӧлын Глазов ёросысь Качкашур гуртысь Пётр Поздеев но. Али ветеранлы 92 арес. Сталинград ожмаськонэз Пётр Поздеев вунэтыны тыршыса но уг быгаты, ваньмыз али кадь син азяз. Глазов ёросысь ожысь ветеранэн пумиськылӥз милям корреспондентмы. Пётр Поздеев война кутскем бере секыт висёнэзлы луыса одӥг арзэ чугун сюресэз лэсьтон бордын тыршиз, нош 1942-тӥ арын 20 аресъем пияшез Сталинградэ нуо. Самой отын кышкыт марымез отын. Гитлер тӥни Сталинградэ шестой танковой армизэ келяз. И тӥни, а ми марымен киын, а отын танкен лыкто пумитады. Киын граната гинэ. Солдатлэн тросэз эшъёсыз вормон понна танк улэ пырыса улонзэ сётӥзы. Но Сталинград быдӟым ыштонъёс адӟиз. Син азьын коркаос пуштылӥзы, огшоры улӥсьёс бырылӥзы. Лет 12-а, мар-а, ныл мурт, пинал. Тоже живой кылемын, так. Озьы тон кылид живой. А мон пе коркась потӥ шудыны, кызьыкогес. Коркаез со мар кариз, а кин ке вал-а, мамае пе вал, и братэз 3 аресъем, соос тӥни коркась. Сталинградын Пётр Поздеев эшъёсыныз ӵош фашистъёс кие пленэ шедё. Война бырем бере гинэ сое лагерьысь лэзё, нош дораз бертэ 1947-тӥ арын. Висись пыдъёссэ жалятэк, пуля пыремлэн бервылыз Пётр Поздеев быдэс улонзэ колхозын тыршиз тракторлэн руль сьӧраз. Ужан быгатэмез, война пыр потэмез — вань данлыксэ верало солэн медальёсыз. Ми одӥг праздникез ум кельтӥське, это, данъятэк. День рождения обязательно, 9 мая лыктӥськом обязательно. А 90 аресаз ми тани быдэс деревнялы праздник лэсьтӥмы. Ого, кошка куе. Это кто? Туннэ Пётр Константиновичлэн ньыль пиналъёсыз, куать внукъёсыз но тямыс правнукъёсыз. Соосты утён, соосты будэтон но яратон — тани кинъёс понна улоно, вера арлыдо воргорон. Туннэ солы 92 арес ни. Войнаез адӟем солдатлэн син азьысьтыз ноку но уз быре кышкыт учыръёс, синкылиос. Егитъёслы солэн сӥзёнэз одӥг гинэ. Пускай ужалозы, дышетскозы, кинлэн вань марымез, ёрос ужа, кинлэн киыз вань, пускай ужалозы. А сосед-а мар, сосед-а, пожелать карод, лишь бы война медаз лу. А эта война страшная, ой-ой-ой. Александр Бекузин, Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Глазов ёросын быдэс толэзь ӵоже удмурт культуралы сӥзем ужрадъёс ортчозы. Ӵошатсконъёс, концертъёс, котырес ӝӧк сьӧрын кенешонъёс радъямын луозы. Глазов ёрос администрациын ужасьёс но та толэзе куспазы удмурт кылын верасько. Матысь нуналъёсы удмурт кырӟанлы сӥзем фестиваль ортчоз. Отчы пыриськозы ёросысь вань муниципал кылдытэтъёсысь кырӟаны мылокыдо егитъёс. Нош ёрос библиотекаын шаертодонъя «Мынам пичи дуннее» конференция чакламын. Отчы дасяло пӧртэм докладъёс. Со сяна радъяськоз на «Мужское певческое братство» нимо ужрад. Арлы быдэ ортчылэ конкурс «Мужское братство», отын но кырӟало удмурт кырӟанъёс. Со милям ини традиционный конкурс, «Мужское братство». Арлы быдэ участникъёсыз тросгес но тросгес луэ. Если одӥг нуналлы ке ми азьлогес аръёсы со конкурсмы ортче ке вал, таяз аре куинь нунал ортчытӥськом ини ми сое. Ижкарысь Индустрия ёрос юбилейзэ пусъе, солы 50. Ёрос кылдӥз, шуыны луоз, Ижтяжбумаш заводлы луыса. Нош табере со мукет ёросъёсын ӵошатыса тужгес но бадӟымез. Татын тужгес но трос улӥсьёсыз но, мерлыко объектъёсыз но. Тужгес но устоез, тужгес но егитэз, тужгес но синмаськымонэз. Тазьы ушъясько Индустрия ёросын улӥсьёс ёросэнызы. Адӟымонэз вань ик, ёрослы 50 ар, но та дыр ӵоже быдэстэм уж ни син сузёнтэ. Район арысь аре туж вордскиське, луэ чебергес но, умойгес но, тросгес но калыкез. Тани шуомы, кутскиз милям 2010-тӥ арын пуктӥськыны микрорайон Столичный июнь толэзьын, а туннэ нуналлы отын целый урам вань ини, урам Кунгурцева. Улон сюрессэ ёрос кутскиз бумаж заводысен. Ӵапак со ик тросэзлэсь али татын улӥсь калыклэсь улонзэ но воштӥз. Заводэ ужаны интыяськемъёслы улон инты висъязы ӵапак Индустрия ёросын. Нимысьтыз улоно комплексъёс кылдытӥзы. Тросэз бӧрысь та интыосысь кошкыны ӧз ни чиды. Улӥзы, ужазы, пинал будэтӥзы. Индустрия ёросын мынам вань уже, вань улонэ, наверно, эшъяськемын но, огазьын луэмын. Татын кутски, татын ик ужасько, 25 ар ини луэ. Соин ик та районэз умой тодӥсько, ӟечкыламе потэ. Удмуртлыко луэменыз но ёрос нырысетӥ интыын. Нырысь ик пусйыны кулэ Удмурт кун университетэз. Со сяна, тросэзлы удмурт шулдыръяськонъёслы но ёрос дор кадь луиз ни. Татын ортчо удмурт праздникъёс: Гербер, Тол келян, Выль. Татын трос егитъёс, татын трос дышетскон интыос. Нош нылпи садъёс татын самой трос. Мон малпасько, та самой егит район. Арысь аре ёросын паськыта мерлыко удыс: кинотеатр, ресторан, дышетскон юртъёс, спорт огъетъёс пуктэмын. Ма со ваньмыз туж кулэ. Татын али 113 сюрслэсь трос улӥсез, нош луоз тросгес. Воткинское шоссе ульчаын эшшо 25 сюрс адямилы выль микрорайон лэсьтӥське. Пётр Пушкин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эфирын иворъёс. Сьӧлыктэм лукаен мудорез вайизы Можга каре. Татын со кык арня ӵоже улоз. Оскисьёс верало, сьӧлыктэм лука пӧртэм секыт черъёслэсь эмъя. Можгаын но мудор аслэсьтыз кужымзэ возьматӥз ни. Сьӧлыктэм лукаен мудор быдэс Россиез котыртӥз ни. 13-тӥ тулыспалозь со улоз шаерамы. Можгаысь храме вуэмез бере ик миро потыны кутскиз. Валентин Войно-Ясенецкий шуо вал сьӧлыктэм лукаез черке кошкемезлэсь азьло. Со эмъясь, кема дыр ӵоже ужаз хирург луыса. Кузпалыз улонысь кошкем бере 1923-тӥ арын священниклэсь санзэ басьтоно кариськиз. Со понна бадӟым дун тыриз, сое ссылкае келязы. Нош война дыръя оже куриськиз. Секыт операциос лэсьтылӥз. Сьӧлыктэм лукаен сое лыдъяны кутскизы 13 ар талэсь азьло. Со котькуд вазиськись муртлы, озьы ик эмчиослы, пе, юрттэ. Храмын ужасьёс верало, доразы лыктыны луонлык ӧвӧл ке, куронэн гожтэт ыстоно. Тӥ понна одно ик черкын ужасьёс молитва лыдӟозы. Адресэз адӟиськоды экранъёс вылысь. Таин туннэ ваньмыз. Выльысь ӵукна понна. Выльысь пумиськом туннэ ӝытазе котьку сямен 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.